كلمة التوب بوندر وطرش أصلاً سلوكي ومين بوغان هدينا كشي لاي وطر بسلمين دبور زيبستي كورين بي من مرتب قوانشتمن إلي مزمان جرمز ترش بوغاي إن ده دار غزر تيرمين بوزن براس شابتالت إكسبرومت تبيتلو بركي لاتك يتب خلاص أحزان أنا أقول لك Қазақтың төрелерінің қара шаңырағы осынау отырар сазымен әдемі осы концерттік залда Нұрғиса атамыздың әлгісі күйін тарту етеді. Жүйтекте жүйтек адам болсын, басқаша болсын, қанша бары болсын, уайымдамай, енді қатты қобалжыма ойлай беретін, енді қазір сізге жүздеріңе қарап, жүздеріңізге қарап, біраз тебіреніп, сәл пәл қолжықтырын сіздердің қолдауларыңызбен тартып көремін. Олай болса, қолдауларыңыз болсын, қадірлі достар, атақты дайындар, аямайы болсын, қой, қошемет білдірейік. Қазақстан Республикасының халық әртісі Димаш Құдайбергенов.